lagip ti napalabas. May samanan anaimbag, naragsak ka na bendisyon nga aldaw kada kayo amin, patgan mi adomdomngag. Kumusta kayon? Sapay kumata adda kayo itinasaya at akasasaad, kabayatan tiing kay panagdangdangag. Ti surat ngayon ta ikanbyag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, akayat na ti agpailingad itinagan amayra. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngaylingad na kumalatan itinagan amayra. May saakmat kadagiti naadik iti drama. Isu ngaminan tinagbalin a background music ko, kabayatan nga agin inanaak. Ken no kasday a madama ti panaglinlinis ko, iti agduduma a balay a pagtrab-trabahwak kas maysa a cleaner dito'y balasiw taaw. Nakapagsurat akmet tapno inak ibinglay tinagbalin a padas ko, may papan kan ayat. Nga iso ti puon kan makagapo, no apay akinay kayat kuntiin madayo iti pagilyan tayo. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti agsalaysay. Hi, Best! Oh, Best! Nagsapa ka matan? Siyempre, siyak pa iti ko na. Mala, agtugtugaw ka pailaan nga rodita. Palpasak labi ito ipapaaramid ni boss ko. Okay, Best. No problem. Sana bali ta mabiitan da ito eh. When ka di, no worries. Just take your time. Nasa papaymat kit di, When Best. O ala, agawaam nga rod nga ilapas ti ko na mga ilapas mo. Itikas na, saan ta amala daw iti papananta, Best. Nagpintas ti binuyat ha, saan ka di, Best? When Best, sobra. Magustwak launay. Makarelatak nga rod. Oh, di ba? Ag-enjoy ka kung nagtumot. When nga rod, Best, ang nabisi na anak mo ta nagbuya. Uray siya nga rod, Best. May ka, mapanta iti sigod apang panganan ta. Anya nga tanumang kita tamot iti sa bali a restaurant, Best. Kasla na umaak ngamin kadagiti makan ijay kat. Sikaman, Best. Mabalin matkit di tapno saan nga iso tikan kanan ta. When Best, mapanta iti da ijay abanda. Ada nakita ka kabarbaro a restaurant ijay. Mayat ijay, taad da teres ti mall. Sigurado a presko ti angin. Okay, Best. You are the boss. Mala, mapanta nga rudan, tani. Mabisinak una yan. Hey, buddy! How are you? Jeffrey? Siyak nga rod, Myra. Ay na, maragsakan na makakita manan kan ka, buddy. Okay, kumusta kan? Talo at awan mat asanta nagkita Wan nga rod, buddy. Ay kasi tisigod awan nagbaliw. Siyak lata ni Jeffrey amang isaksakit ken ka. Manipod pa'y ubing ta. Sika, kumusta ka mata? Ay kahit kas iti sigod latamat awan mat tinagbaliw, Jeffrey. Kumusta mo ti love life mo? Di mo ibaga nga ginggay ta kat awan pa lang boyfriend mo. Husto ka, Jeffrey. Talagang awan pa Naatap ngamin kanyak dagiti lalaki. Anya? Na yung laki tinagasgasat ta, buddy. Agpadat ang awan pa'y nobya kung nobyo na. Kano tantumot nga ta ay makabirok, ha? Ay, sus. Di ka man ako na akon, Jeffrey. Di ka man agin didi. Amok nga dumanon tinagbalin at chicks mo ija Amerika. Awan nga rod. No adda, di kadwak ko man ang nagawid. Ang kas makita mo, awan kadwak. Isong awan pa nga rod ba't nobyak? Awan nayawid ko. Ngamin, naatap dagiti babae ijay. Anya? Pasado alas 8 itirabi aging gaita awan pala ang jay anak ta bakit. Wan nga rod lakay.
Nalabit ang naimasan dati nagpaspasyar kini Jeffrey. Nabayag mo't ngaminan adida nagkitkita. Kailiw damot at itunggal maysa. No, di na pa lang amin nag-asawa ka ni Jeffrey. Ay unay kalapit din ay aton nyo. Tila malablabid mo ba't? Kasano ang pag-asawa ida kat ag best friend ang aroon. Dahil sakit nga raw, bakit? Ang best friend ha. Kaya't naasawain, nasingad dahil titunggal maysa. Ang padadamot nga awan pa'y kaayan-ayat na. Di isudalangan, tiyaga sawa. Nasaysaya at pa'y kandiya. Ngamin sigurdan nga agam amaw. Tunyo. Amudan titunggal maysa, manipod pa'y ubing da. Amudan ti ugali ti maysa kan maysa. Malaksid iti na ita. Karo ba tayo pa na Jeffrey? O sana na maya dayo ti puli ako nada bakit? Unang anya ngay nga road. Kat nainkabsatan laang mo ti pangibilbilangan da iti tunggal maysa. Kan maysa, saan adata ti mangedeng para iti da italakay? Imposible ba nga awan ayat amarik na ni Jeffrey para iti anak ta? Ta napintas mo't ni Myra. Nasimpet, kan adda pa'y trabaho na. Anya pa lang kahit ibirukan ni Jeffrey no bilang. Ay, agtal na ka man, Tonyo. Nainkabsatan lang arod ti pangibilbilangan da iti tunggal maysa. Apay aya nga ipilit mo. Mabirukan dan tumutlatta ti kapisi dag iti puspuso da. Apay ngamin aya asika ti agapura, Tonyo. Bes, iso ni Jeffrey. Kaubingak. Iso tis istoryaag kan ka badi-badik. Manipod ubing kami, aging ga nagkolehyo kami. Intuloy na tinagadal iti Amerika. Iso ang nagsina kami itilas o di talo atawan. At Jeffrey, iso mat ni Annalyn. Iso tinagbalin a best friend ko, manipod napan ka iti Amerika. Hi, Annalyn. Pakaragsaka ko na iti panagam-amota. Kamaw dyanan na. Nakita kamot langan iti personal. Hello, kasta akmat Jeffrey. Kanayon na kangamin nga istoryaan ni Myra kanya. Iso akas lam amo kamatan Kasta? When buddy, tunggal agkadwa kami ka ni Annalyn. Ada nagiti kundaway ang maistorya ka kan kuana. Kasmat lang agsarsarita ta iti cellphone. No maminsan, maistoryak matlaang ni Annalyn kan ka. Saan ka di? Well, iso ahusto ti kunan ni Annalyn nakasla agam ammo kami maten. Ngamin, kanayon na kami nga istorya ni titunggal maysa. Nga oraysan kami pa imot nagkit-kita. Kat itatanag kita kanagam amutan. Patyag nga agbalin tamatan anasingad. Kas iti kinasingad yokin ni Myra. Saan ka di, Bes? Katuwa na, Best. Agbe-best friend tayon atalo ka da Jeffrey. Ayos! Ayon, amangan no kayat yu tirumor. Adda amok ang mabalin tayo apagpalabasan iti oras. Da kayo man. Sabado matkit diin ton bigatan. Okay lang nga oray mapuyatan na kita. Sika ngay, buddy. Sure. Basta sagot mo, buddy. No problem, buddy. Okay, go! Buddy? Apay, buddy? Sigurado ka kading awan pa'y nobyo ni Annalyn? Awan pa'y nga rod. Apay aya adagulit ka, Jeffrey. Kwa? Na love at first sight akmatan kan kuha na, buddy. Anya? Ni Jeffrey? Ma-love at first sight? Oh, come on, buddy. May kawak sakit di Pwera nga, buddy. Pudno ti ibagbagak. Agayat ako na talaga ka ni Annalyn. Ay sus, bisin mo lang dayta, Jeffrey. Umay kakit di. Mapantamangan iti paborito ta nga street food. Adola amin dayta nga ibagbagam a love at first sight. Jeffrey, iho. Oh, mama. Nakayumot nga yan.
Word, di mo sa payan na puutan ti asidag ko kan ka. Nakakonsentrate ka mat ngamin di ta cellphone mo. Asino ay ati kachat-chat mo? Ni ka di Mayra? Kuha mama. Saan? Saan ani Mayra? Asino nga Rod? Ni Annalyn, mama. Asino nga mananday ta nga Annalyn, iho? Kuha, best friend ni Mayra. Kasta ka di? Kasta nga Rod, mama. Sabali manantiisam mo, iho? Anya ti kaya ti asawan, mama. Iho, kabisado ko unti garaw mo. Pangahasim, tadi mo kumamanan ipakat ti kinachikboy mo. Ni mamamot. Urnusam ko man ti biyag mo. Laglagi pa masaan ka nga umububing. Mga sawa kakit din, iti kasta, adan tumatan apo kumikan ni papam. Kas makita mat, bumakbakat kan lumaklakay kamin. Asinon to ngayon, ti kaduam intunawan kamin. Ni mamamot, agbyag kayo pa itinapaot. Awan ti makay bagano kaano tayo nga isubli ti biyaga bulod tayo. Isu asik ka. Agbalbaliw ka kuman, Jeffrey. Uwan ka ti mama, panagkunak at nasaraka kun ti babae akap-kap ni kak. Bayan nyo, ta ipasyar kun to dito balay, mama. Naibaga ka din ni Jeffrey kan ka ti panagdatan na kanya, bes? Anya? Agdat-daton ni Jeffrey kan ka kunam, bes? One bes. Kasta ka di? O kat, anya nga di planom. Kayat ko asawan. Ada ka di mat feelings mo kan kwa na, bes? Kinapod no na, bes. Nabayagan a crush ko ni Jeffrey. Ha? One. Di mat naibagak idikan ka nga inistok ko ti Facebook account na idi adapay lang iti Amerika. Iso nga idi nag-friend request. In-accept ko na dagos. Anya? Sa bagay, nasingpat matkit di ni Jeffrey. Barang ano nagbalbaliwan. Na magpaklan ngamin a chickboy day jay. Iso mati ko na, bes. Kuna na nga, anya, best? Nagbalbaliw ka noon. Ay, kat paliiwam best. Ay, rabiin ng jakpay lang maalat iturog ko. Apay nga taas taan matan amapunas iti panunod ko ni Jeffrey. Apay nga yakas to'y matan ti marikrik-nak. Kasla, agselo sakmatan no makitkitak ti kinasingad da Jeffrey kan Annalyn. Anya ti kayat asawan da ito eh. Anya amatan. Itapay ka di amakariknak iti kastoy. Itatagayan ayat dan. Anya amatan. Anya ti rumbang nga aramidag. Hello, Bes. Hello, bes. Sadino ti ayan mo? Nag-text na, ngam awan mat-reply mo. Iso nga inawagan kan Ay, kwa, Bes. Pasensya kan Kinapudno na. Kaririing ko laag. Ay, napuyatan ak ngamin idirabi. Iso matlagayam nga awan reply mo kadagiti text ko. No di ka imawag. Ang mga no nakaturog akpay nga aging gaita. Anya? Pasensya kan, bes. Nadisturbo kan itipan na turog mo. Awan anyaman na, Bes. Apay, ada ka di bagam? Imawag namin ni Jeffrey itay. Kuna na amapantayo ka no ita ikilaon yun. Anya? Ne, awan mo't na magbaga ni Jeffrey kanyak, Bes. Kasta ka di? Naglukon. Mabiit lang nga rin taawagak ni Jeffrey. Ibagakan ko niya nga awagan na ka. Ay, kwa, Bes. Saanan? Ang mga no para lang kada kayo adwa dayta.
Okay lang nga oray sa anak kon asumurot. Ha? Kababain mo't ano ka na yun asumursurot ak kada kayo. Maawatak mo't ni Jeffrey. Siyempre, kayat naman siguro ti privacy. Iti kasta, makapagsarita kayo mo't anasayaan. Angam, Di ka agdanag tanasingpet ni Jeffrey, best. Patsak nga wandakas nga ramidan na kan ka. Kan maysa, agayan ayat kayo matan. Pakawanan na ko, Mayra. Iti anya, Jeffrey. Ngamin, jak imbaga ken ka ti papandikan ni Annalyn ijilaon yon. Dayjay? Awan rumba nga ikidawam iti pamakawan, Jeffrey. Maawatan ka mat. Kan maysa, no bilang tainawis na, sa anak matlaang ang makasurot. Ngamin, adamiti nga inatindarak. Agyaman nak ta maawatan nak, buddy. Awan anyaman na, buddy. Aywan gayam. Planok ngayam amon ni Annalyn ka ni mama. Ha? Panagkunak, isun ti babae abirbiro kag. Ti babae akayat ko nga ikalaysa. Sigurado ka ka din iti dayta, Jeffrey? Uwan, buddy. Apay, ada ka di parikot? Ay ikwa. Awan mat kiti, buddy. Di mat ko na maabalasang pay ni Annalyn. Uwan, balasak pa'y dayjay. Kan awan pa'y nobyo na. Ayos. Naskan lang nga rod, ngayam ambok ka da mama. Iti kasta, matulag matin ti kalay sa amin. Narigatan, ang mga nuunandak may ti sabali. Mayra, anak ko. Da kayo matgayam, nanang. Ne, agsangsangit ka kati anak ko. Kwa, saan, nanang? Apay ko mga agsangitak. Awan mat makagaputap no agsangitak. Ammo, manak ko. Nabayagan apalpaliiwan ka. Ha? Agayat ka kini Jeffrey, saan ka di? Ninanang mat, tilamat madlaw yo. Kasano ko mga agayatak kwa na. Nainkabsatan laang matirik nami iti tunggal maysa. Mayra, anak ko. Siyak ti inam. Babae akmat. Naglabas akong dagita abanag. Ammo kan mariknak dagiti garaw mo. Isuad imon ilibak, anak ko. Nana? Agingkat ka ano nga ilimod mo ay tamarikrik ng para kini Jeffrey, anak ko. Nana? Adadala ang amasaktan ka. No agtultuloy ti kastaarik nam kankwana. No apay mat ngamin akastoy matan ti marikrik nak, nanang. Apay nga itapay tadan kaayan ayat ni Jeffrey. Tinasakit. Umadani pa yan ti panagkalaysada kan ni Annalyn. Maawatak tirik na, manak ko. Ang umnasken nga aklo naman ti amin. Nalabit asaan ada kayo ken ni Jeffrey tinaituding para ititong almaysa. Iso alipate mo ni Jeffrey. Padyak ang masarakam tumutlaang ti lalaki, aparakan ka, Mayra, anak ko. Wow! Nakapimpintas kay tikawas mo ita, buddy. Uuray si kamat, buddy. Nakatataer kay tikawas mo. Agyaman na ka. Ngamin, pinatgam tikid daw ko si katiagbali ng maid of honor may kanya Annalyn. Awan na nyaman na, Jeffrey. Pakaydayawak tiagbalin apas at ti panagmaymay sayon ka ni Annalyn. Agyaman nak, Mayra. Kat namnamam, asikan tumanan ti agbalin aninang ti umunan to nga anak mi. Ha? Sige ha, umuna ako ni simbahan. Sikan ti makaammo amang koyog iti babae nga idatag ko iti altar. Sige, Jeffrey. Agan-anad ka kuma. Nagyaman nak, buddy. Awanan at talaga. Diyakon namnamaan amatagikwak pa'y ni Jeffrey. Ngamin, agkalaysadan ka ni Annalyn.
Aklo naklatan at talaga asaan ada kami tinaytuding para ititunggal maysa. Ay ayatan kan ipatpatag kaunay, Jeffrey. Ngam, sayang. Tasabali mati ay ayatan. Agtali na adlatan alimad ti panagayat ko kan ka. Ngamin, jak matan mabalin nga ibaga. Gaputa mga sawa kagat nga rodan. Ikarigatan ka alipatan. Gaputa iso tirumbang. Sigurado ka kadin iti da itapang ngedeng mo, anak ko. Wala nang. Umadayo ak, barang makalipat ak. Mayra. At adala ang amasaksak tanak no makitkitak ti kinaragsak da. Banag ajak mat mabalin nga ibaga. Ngamin, ajak kayat am-amwan da ti limad ariknak ka ni Jeffrey. Anak ko. Da kayo lang ti akin amo iti daytoy. Kitkid dawag adiyo kumandakda kamatan pa iti sa bali. Amangan nga minumakadanon kadakwada. Katsyak pa iti agbalin arason ti sanda pag kinaawatan nga agasawa. Awan rumba nga pagdanaga manak ko. Namnamaam nga agbalin alimod ti may papan iti dayta. Agi amanak nanang. Tangay saan da ka amalapdan nga umadayo. Awan sa bali ama ibagak. No di ti panagan-anad munto iti pagilyan apapanam. Wan. Di mo kumaliwayan ti kumararag iti Diyos. Dawatem ti panarabay na iti amin nga aramidem. Wan nanang, talaga akasta ti aramidag. Uray da kayo. Agan-anad kayo mat kanitatang ditoy. Saan na bale? Taka na yun nagto ti umawag kada kayo, nanang. Madayuak tapno ti kunak ket makalipatak. Ngamjak met mabalin abas taliklikan latan ni Annalyn nga awan met makagapo. Nang runa ket nagbalin kami met anasinged iti tunggal maysa. Uray adda akon ditoy adayo kanayon latta nga umawag ni Annalyn. Kanayon nga ag-update maipapan kadakwada ka ni Jeffrey. No aga pa da nga agasawa, siyak akanayon ti awawagan da. Siyak ti pangibagbagaan da iti sakit tinakam da iti tunggal maysa. Iso nga imbis a makalipatak, saan ta nakarkaromat a malaglagip ko ni Jeffrey. Katjak ilibak nga aging gaita kat agayatak paylaang ka ni Jeffrey. Jak amo no aging gat kaano da ito'y amarikriknak para kenkwana. Pakabasulak ka di ti agayat iti tao nga addaanan iti pamilya. Miss F, da ito'y mantipadas ko ajak tupulos malipatan. Kat sapay kuma taiwanwan nak. To'y pagayam mo, Mayra. Ken ka pagayam, Mayra. Awan basol mo pagayam ko. Tao kalaeng ang makarik na. Tao kalaeng agay-ayat. Amin tayo kat adakarbangan na nga agayat ken paayat. Iso na laeng taadamatan ay ayatan ti tao nga ay ayatam. Nasakit man nga marombang laeng alipata mo ni Jeffrey. Ikarigatam nga iwaksi iti puso kan panunot mo. Ag-move on kan pagayam ko. Saan laeng nga iso ti lalaki dito'y lubong.
Si kamat laang ti marigatan no itultuloy mo ti agayat iti lalaki asaan met asika ti kayat na. Malaksid iti dayta at dapayan pamilya na. Patsyak nga dantulat ta lalaki adumteng ama ikari iti panagayat mo. Anya ti ammom pagayam ko. Amangan no adalaang iti asidag mo ti kagasatam. Lipatamon ti napalabas ket panunutem ti masakbayan. Alakastan pagayam Mayra ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengag. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat adumdumngeg. Lagip ti napalabas. Kas iti sigod, makablaawan kayo amin iti naragsak na bendisyon nga aldaw. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg. Ti surat nga intay ikan biyag ita, ket nagapu kanipagayam tayo nga Edson, manipod Cordon, Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan nga Edson. Sakbay ang nagkalaysa kami kani Cherry, inkarik kenkwana ajak tupulos pagtrabahuan. Inkarik kenkwana asyak ti agbiro kwinumangged para iti pamilyami, gaputa syakkat nga rod ti lalaki ken makuna a padre di pamilya. Iso na laeng tapanagriknak katyak na tungpal day ta akarik kenkwana. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti ag salaysay. Ay, ayan nga tan ni Edson. Agalas 12 iti parbangon. Ngam aging gaita, awan pailaan. Napanan na nga tan. Sapay di na sungsungbatan dagiti awag kan text ko kan kuan. Ha? Umurti motor tayo diya. Iso siguro na diya. Ay, nakaraing pa yung ganayam tinapintas nga asawa. Anya ngay dayta. Nabarbartag kami, Edson. Saan man, bakit? Eksakto lang. Kitaam o, di kanto pa yun makatakder iti limpyo. Cherry, honey. Anay ko, anya ka ka di mo pisilin ti pingping ko. Ipatpadag ka na yun ay, Cherry. Dayta ko mati, kanayo na laglag ba, ha? Ala, umay katalabaran ka. Iti kasta makaturog tamatan. Parbangunan. Okay lang, agpuyata kita. Ngamin, diyak matan sumrak ay opisina yung bigat. Kapatawanan ti trabaho.
Awanin trabaho, Cherry. Anya, naikat ka iti trabahom ko nam Edson. Di ko nakakat bartek mo lang ang idirabi iti panangibagbag ang mga awanin trabahom. Ang ampod no matgayam lakay. Uwan bakit? Anyangin nga rod. Awan mo't mabalin ko. Masapol da ka nang uminti ag layoff iti kumpanya pagtrab-trabahwak. Gamin, sobra ti trabahador. Kan ba si ti agsangpet a proyekto ti kumpanya? Ay, Diyos ko. Kasano tayo nga roden, Edson? Sapay ag high schoolan ti inaulang nga anak ta. Di kagdanag bakit? Agbiro kak iti sa bali a pagtrabahwak. Makabiro kak mat siguro adagos. Imposible mat no jak makabirok iti lasod ti makadomingo. Ay na, nasken lang ang makabirok ka adagos iti trabahom. Ngamin, awan mo't daddo maapagin kaman tayo. Kasanon ngay dagiti bills tayo. No saan ka makabirok adagos iti trabahom. Kasanon ti kanan tayo. Relax ka di bakit? Di ka madanagan. Mangarami dak iti pamuspusan. Nagkalma ka lang. Okay? Kalma. Siyak ti maka mo. Kabayalak na ito eh. Iso relax ka lang ka di, Cherry. Anya nga di bakit? Itay ka ba ya? Balikid ah. Jack nga rod makatulog. Apay aya. Agmay sa bulanan nga agbirbiro ka iti trabaho. Ngam aging gaita, awan pay lang ang nabirukam. Huwag nga rin bakit? Kasano, dagiti ngamin fresh graduate, ibiribiro da. Sana kas kanya ka lumakayan. At damat dagiti daduma nag-applyak. Ngam ko na damat nga overqualified ka no. Tinapod no na, jakon amo tiramidag. Anya nga tanong. Nonya, ituloy mo ah. No siyak lang ang hintag trabaho. Itikas na, may apply ko matinadal ko. Cherry, awan ka diti panagtalag mo kanyak, ha? Ada ngam kayat ko lang ang mati makatulong. Siyak ti padre di pamilya. Iso asyak nga ron ti rumbang amanggad. Di mat day tatiin bagak idikan ka. Apay nga agungat ka ngay. Ibagbagak lang ang mat. Itikas na, makatulong ako mamatkan ka. Apay nga na masapol nga ibagampay lang day na. Nalipatam sa mat na tinagsaritaan ta. Alaos tonan. Pasensya ka na kay. Sorry. Maturog na nga rodan. Itikas na, masapa ka mapan agbirok iti trabahom intun bigan. Oh, apay ang kasta tilang am Edson. Saan ka kadimanan anaawat iti trabaho? Mama. Ay kat, aganos ka ang agbirok. Saan ka basta maawanan itinamnama? Anya ti amom, amang ano damat na pinpintas at trabaho nga agururay kan ka. Isu asaan ka pailang anakastre kadagiti inaplayam. Sapay ko mga rotakas ta, mama. Oh, adtoy. Imbaglaan nga inayon yo iti gastusan niyo. Di ka agdanag, taibagak iti adim amang tedpailaang iti pang-grocery yo. Iti kasta, saan nga isupay apang panunutam? Agyaman ak, mama, ha? Ang uray saan ti pang-grocery. Amok ang makabiro kakmit lang iti trabaho. Kabayalak da ito, mama. Di kan agkad-kad, Edson. No di mo kayat ti maadaan iti utang anaimbag anakam iti kamsat mo. Di bayadam to, into na dan trabahom. Namno ita, tawan pa'y trabahom. Awatam no anyaman titulong amay tadgan ka. Saan laang ba't asika ti mayranod no bilang? Panunutam dagiti anak mo, kastamatan ti asawam. No kasta, awan pa'y trabaho ni Edson, Cherry? Ay, nako na mo Nancy. Agdwa bulanan nga awan trabaho na. Kat, kasano ti paggastusan niyo? Ay, daitakot nga ron. May ibusan ti basit nga ornumi. Diyak amo no sa dinunton ti pangalaan mi inton maibus day jay.
Nakababain matimang namnamalatan itadag iti dadakkel ni Edson. Nancy? Amangan no adakit di amom amabalin at trabaho para kini Edson. No para ka ni Edson. Awan amok abakanti amabalin ng applyan. Ngam no para kan ka, adda. Para kanya? Wen, kinapudno na. Hiring ita ti hotel a pagtrab-trabaho. Isupay nga rod ti may sarason no apay anak isinara kakken ka ita. Damagag ko mano kayat mo ti agaplay. Tano bilang kayat mo? Siya kung ti makisarita iti boss ko asikan ti alaan da. O sige friend, kayat ko. Saan kaya mo? Anya? Apay? Nancy. Oy, Cherry. Di mo sayangan da ito'y agundaway. Napintas at trabaho ti agururay ken ka. Amangan ngamin no saan nga umanugot ni Edson. Iti anya ko maaga po. Para matlaang kada kayo. Iso nga agtrabaho ka Manumat ten atawan at tinungpal mo ti kayat na di ka agtrabaho. Amangan no iti daytoy agundaway ket umanugot matten ti asawam. Ngamin, awan matten trabaho na. Nancy. Panunutam ana imbag ti naibagak ken ka, Cherry. Sayang mat. Kasaritam ti asawam, kat ipalawag mo kenkwana ti amin. Saan ang mabalin nga agtag ibalay kalatan? Sayang mat tinalpas mo a kurso. Agsyat naman kabayatan ti panagsarita ta pare. Ay kat, wala pare. Medyo nabayag mat na di ta nagkita. Iso sigurado nga ti pag-istoryahan ta ita. Ay kat, wala pare. Imbag man ta nalagip mo ti may nagpasyar dito balay. Oh, kumusta mat ti house husband? Nakarkaro makabandog. Saan ka di? Iso ngamin ti ka na nga ibagati asawa kanya. Narigat ka no ti agtagi balay. Ngamin, saan naman malpas ti trabaho? Podno na ita, pare Archie. Okay lang kanyak. Kabalak pa mat. Iso na lang ta. Tanya, pare Edson. Agingay ta. Kasladyak pa lang maaklon ani Cherry ti mangmanggad para kada kami. Samantalang siyak ti padre di pamilya. Pare, anak, ditan. Mawatan ka. Ayam di mo panunutan tayo ta. Tinapatag, adamang manggad kada kayo. Narigrigat, nuduha kayong adalang dito balay. Pare Archie, amangan no, damat amom amabalin na master kan. No ita pare, awan pa amok. Kan may isa, kada gito aguntawa narigat ti makastrag iti trabaho. Nangruna, ket adan edad mo. Day tapay nga ti may sa aparikot ko, pare. Fresh graduate ngamin ti berbero ko daytan. Angam sana balay. Jaklata sumardeng. Ikarigatak lata ti agbirok iti trabaho. Jak kayat ngagnanayon ti kadak lang diti unig ti balay. Napintas ni Cherry pare. Kasanan no damang kurso na dakan ko na di pagtrab-trabahon na. Di lalaki nga dan napintas at trabaho. Baknang. Ano ti kwarta na? Esos, anyan tulagan nga iti laban ti may sa house husband akaskan ka. Oh, Cherry, kumusta ti trabaho? Okay lang mat Nancy. Medyo narigat. Yung patsyak ang mairwamak tumat lang. Wen kasta talaga no agdadamo. Masapul nga enjoyam lang ti trabaho. Iti kasta, mayat ti agbalin na performance mo. Inton mairwam kanton, paisi-isi kanto lang. Wen Nancy, kitagyaman na ka. No saan agapukan ka, jak makastruk iti trabaho dito yung hotel. Awan na nyaman na, friend. Sayang mo tinadal mo, no di mo may apply iti trabaho. Ken may sa balilat ta kami no adabukod mo a kwarta. Jay, saan ka amang namnamala ang iti-itad ti asawam? Pudno unay dayta, Nancy. Iso nga itatawan trabaho ni Edson, si kapay lang tagtrabaho para iti pamilyayo. Kat ulitak manan ti agyaman kan ka, Nancy. Agyamanak iti panang itulodyo kanyak, Sir Felix. Awan ang yaman na, Cherry.
Pakaragsakak ti mangitulot kan ka. Uraya ka makaunag ka dita balayo. Sa akto pumanaw, ha? Sige, sir. Katagyaman nakmanan iti free ride. Awanan niya ba na ako nakmanan? Namnama mo itulot kan tumanan. Sige, sir. Aganad kayo iti panagmaneho yung, Cherry, Oh, Edson. Adda ka matgayam dita. asino tinang itulot kan ka? Ay kwa, Mr. Felix. Iso ti bus ko. Tapay mat nga itultulot mo ti asawak, ha? Kurso nadam ka di? Anya ka ka di, Edson. Saan kumamat akas na? Bus ko ti kasarsaritang. Nagbidot ka. Anay ko. Sika, ha? Dahito titandanam. Uray asino ka pa eh. Saan ka akabutan? Nawatam! Kalma ka lang kuma. Anya ka ka di, Edson. Ibatam ni Sir Felix. Isakit mo pa lang dahito lalaki, ha? Abay, gapo ka di tanda ko tiyena. Gapo ka di tanda posisyon na iti pagtrabaho ma hotel. Gapo tabak nang kat ado ti kwartana. Idinto tasyak kat jobless. Kasta ka di, Cherry. Agparbang ka kumamat, Edson. Pangasim. Ibatam ni Sir Felix. Sir Felix, pasensya kayo lakuman. Tinasayaan, pumanaw kayon. Siya kunti makaamo dito eh. Cherry. Sige, sir, pumanaw kayon. Kat ulitak manantagkid daw iti pasensya. Manungal daw na di nakasarsarita. Gapulang iti Deja Felix. Mangrugi ka manan abigbigat, Edson. Mabalin ka di. Sardangan na kun may papan iti day tabanang. Dahito iti tandaan, Cherry. Siguradom lang asaan kayo nga agpatiliw kanyak. Tano bilang matiliwan kayo. Diyak agpangadwa amang patay kada kayo adwa. Anay ko. Apay asinipat na. Aglablabos kan, Edson. Agtrab-trabaho ak para iti daytoy ang pamilya. Iti kas na, adda kanin tayo iti naldaw. Agtrab-trabaho ak, iti kas na, adda gastusan dagiti anak ta kabayatan ti panagadalda. Jak tupay masangon ti agsagaysay, gapo iti kinaado ti aramidak. Ita, pagpanunutan nakpay iti dakas. Apay, kasta ak kadi ak klase ti babae, ha? Garampingatak ka di? Sumayotak ka di? Cherry. Sumambat ka! Garampingatak ka di ang klase ti babae, ha? Sumayot ka di ti babae nga ingkalaysam tapno pagpanunutan nak itikas na, ha? Sumambat ka, Edson! Kastagayam karugit ti panunot mo. Ne, apay ngay asaan mo payla nga inakas ken kinupindag ito'y sinampay, Edson. Ken nakarugrugi ti arubayan ti balayo. Saan kan samat na nagbasbasura? Kita man ne, nagado tingilaw dito'y balayo. Mama. Anya ka diti aramidam ha, Edson? Imay kayo ka din tapnog inspection, Mama. One. Imayak tapno amuag, no aramidam matlang ti obligasyon mo dito'y balay. Idi ni Cherry ti adda dito eh. Kanayon analinis ken nabanglo ti balay. Ita. Oh, mangot mo dayjay. Saan amaaw-awatan ti angot dito'y unag? Kasla nabanglas ajak ammo. Baybay amot tanto'y balay. Mama, sana ka na erwam kadagiti trabaho dito'y unag ti balay. Amo yung asigod nga di opisina ti ayan ti trabaho. Ken may sa... Apay, di mo ka di kabailan nga aramidan ti obligasyon mo kas may sa padre di pamilya no adda ka dito'y balay. Ha? Amom nga niya ti parikot kan ka, Edson. Nangato unay ti pride mo. Kan adda pa'y maisa. Insecure ka ka ni Cherry. Mama, mabalin ka di. Panpanunutam, asaan asikati rumbang nga adda dito'y unag ti balay. Ngamin, lalaki ka. Apay, anyagay kumatidakas na iti daita, ha? Awan kan adda ka man iti unag ti balay. No talaga ang matinuka nga asawa,
Aramidam lata ti obligasyon mo kas may nga ama ti pagtaengan. Mama, Mabanbanog lang arudan ti asawa, manipod iti trabaho na. Kastoy pa ti madanunan na. Amom, no syaklaeng ti asawam, nabayagan asininaan ka. Agyaman kakit di at matino aklase ti babae ni Cherry. Iso asaan mo arumbang apagat atapan. Maminsan pa'y ama-amwak nga apaam ti asawam, gapu kadagita atap mo nga awan mat pangibas-basaram. Siya kun amis mo ti mangibaga iti asawam, asinaan na ka. Nagimasan? Cherry. Anya pa'y laang ngay tar aramidam Edson. Umay kan agidan tan amangan. Nagunagmat day tan asin na ay mo. Apay, ada ka di parikot. Cherry, kahit ko tagtid daw iti pamakawan. Iti anya. Gapot na pinagatapan ka iti dakas. Pasensyakan man. Mababurido akla siguro. Maburburyong dito'y balay. Iso ati lang mapampanunod kon. Ngimamok mahit na di mo maaramid ti mangloko kanyak. Maminsan, agbirbiro ka kla siguro iti rason tapno apahan ka. Iso pasensyakan. Kasladyak lang amin maawat asi ka ti mangmanggad para kada tayo. Sorry talaga bakit? Sorry. Edson, saan mat nagbaliw ti panagkita kan respeto kan ka. Uray na awanan ka iti trabaho. Sherry. Uray pagbalibaliktadan pa iti lubong. Asawa ka na. Agasawa ta, Edson. Ket sikat ipadre di pamilya. Amom ka di amaragragsa ka na. Asyak mat ita ti makatultulong iti pamilya ta. Nang runa no may papan iti financial. Iso asapay kumataag tinulong ta. Di nakibilang kas kakompetensya. Ngamin asawa na. Iso arumbang nalaang ngarod nga agbinulig ta iti amin na gundaway. Dayta kumati kanayon mo anaglagipan, Edson. Manipod idi naamiris ko asaan met amabawasan ti kinapadre di pamilya ti may sa alalaki no addalaeng iti uneg ti balay. Kas iti nako na ti asawak, ti agasawa katrumbang nalaeng agbinulig iti rigat ken namay. Ditoy kumat naamiris ti kinarigat ti agbalin nga ina. Nang runa iti inaldaw a panangasikaso kadagiti anak, agingga iti panaglinis ti balay. Adadapay kitding ay nayat ko ni Cherry. Miss F, agingga ita house husband naklatta. Ngam saanan akas iti sigod. Ngamin, mas proudak itan amang ibaga asyak ti aglutluto. Aglablaba, aglinlinis, ken mga ramid iti amin nan atrabaho iti uneg ti balay. Isua kadag iti padak a house husband, be proud. Saan tayo nga ibain? Ngamin, awan matdakes iti panagtagibalay. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay tiing ka panang yornos, para iti panakaidrama tuy surat ko. Siak ni Edson, maysa a house husband, ket daytoy ti pakasaritaan ti biag ko. Ken ka pagayam Edson. Saan arabak wenno nalakati agtagibalay? House husband ka man, provider, worker, wenno breadwinner ti pamilya. Tinapatag ket araramidam anasaya at ti obligasyon mo kas maysa a padre di pamilya. Alakastan pagayam Edson, ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.
sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakanggan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag, naragsak ken nabindisyon nga aldaw kada kayo amin patgan mi adumdumngeg. Ti surat nga inta idrama ita ket naadaw iti pakasaritaan ti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan nga Angel manipod Baguio City. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilinged na kumalatan iti nagan nga Angel. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin a kapadasak may papanken ayat. Ket patsek a makaibati daytoy iti adal kadagiti padak a dumdumngeg. Kas may nga agtutubo nga adda ditoy syudad, nasursurok ti makuna a nightlife. Ngem saan nga ammo dagiti dadakkel ko gaputa addada ijay probinsya. Sublian taman nga rod ti tawen 2015. Kastoy man dagiti pasamak. Touch by touch, you're my all-time lover. Skin to skin, come on down like over. Ay! Na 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 na. Ay! Okay, shit manan. Bottoms up. Okay. Cheers! Hi, miss. Mabalin ka dito, agsala? Oy, girl, agsala kayo kano. Siya ka dito, sir. Ay, saan? Saan saman? Siyak sa ti kayat ng isala. Ay, siyak ka di, cutie pie. Mabalin, miss. Okay, go! Go, girl! Enjoy! Agyaman tapinat ganti panangawis ko kan kang agsala. Agyaman iti nakisalam kanya, Angel. No problem. Thank you, Miss Benji. Mabalin ka diya maalat ti cellphone number mo? Okay. Muto ti cellphone mo. Ta-isave ko ti number ko. Okay, atay. Oh, dahiti ti number ko. I-save ko na. Okay, thank you, nakapimpintas ka? Nabayagan nga amok dahita, Benji. Ha? Ala, okay ka? Itulog ka ni Dila, misahan niya. Sige, sige. Tayam amo ka manan kadagiti barka, no, Benji. Oy, girl, itay ka pa'y nga isam dita. Umay ka kit dita mapantayo ni Jikantin. Mabisina kon. Sige. Oy, tara, Les. Oy, Angel. Ni ka di cutie pie, di ka na yun nakate-text mo, ha? Tumpak, girl. Nagtanong ka pa. Manumat na bulan akatitext mo dahil dyan, Benji. Agar-aram ka di kan ka? Well, dating gawi. Fling-fling lang. 3 months min. Wow, ha? Iba ka talaga, girl. In fairness, gwapo na dyan, Benji. At mukhang madatong. Agree ako dyan, girl. Ang kasanon nga ni Kevin, Angel. Bayampay lang daya at tao. Saan mat lang ang nagparparik na? Nalabi, ama kumikom manan kadagiti negosyo ti pamilyada.
Amo yung matante business-minded. Sa bagay. Ay, anya nga tanay pabusoy mo ang kanyak ni Benji. Tutal, adamot ni Kevin mo. Grabe ka, girl. Apay, kayat mo tinagumumanan ti sa bali. Just kidding. Ay, so, sabi ng dakman. Sige, agawaan nyo kit ditimag na. Tani, mabisinak matun. Hello, Benji. Nakaawag ka man? Wan, Angel. Kaya't ka ko mga awisan. Sa dino? EJC ko tatambayan tayo. Kaya't ko. Dudua tala ko ma. Uray di mo awisan da Jessa kan Jigs. Tap no masolo tamot itong kalmay sa. Sika, amangan mat no adda balak mong aramidan kanya. Awan, kaya't ka lang nga makaistorya. Tap no maadaan tamot iti privacy Okay, naisuti ko na. Di iso, mabiit na ang narutag robata. Ag kita tanto iyan. Sige, agyaman na ka. Ay, makadlamag sa. Maikawa kami Di na kami matanaw-awisan ng agsyat. Wan nga agpaiso, Angel. Da kayon samat langon adwa ka ni Benji ti kanayo na rumwar. Da kayo tilamadmad law yo. Tulama. Naamamom lang da dya, Benji. Initsapwera na kami. Iti nightlife mo, Abay, kaya't mo agumura kami. Isuman pay, saor kayo Anya? O sige, ibagaktukan ko na nga umay kayo mat. Itikas na, saan kayo agumura kanya? Ay, true. Rumbang na lang, friend. Dapat walang iwanan. Nang runa no inuman ti pagsasaritaan. Of course! Ngam no agpukaw kami, saan da kami ton abirbirokan? Saan kayon amastaaw? Gaga! Rang! Akala ko ba chill-chill lang? May kasama palang taguan. Naimbag ang oras mo, babe. Kevin? Yes. Apay, di nakalipastrakan? Ay, kwan. Umanag ka, babe. Agyaman na ka. Pasensya kan. No jak imaw-awag ka nagte-text. Kagap-gapok lang amin iti seminar. Kaya't napanunod ko ti agdiretso dito Kasta ka di? Wen, kumusta ka maten? Kumusta ti panag-aadal mo? Okay lang, mat, babe. Kas iti sigod. Chill-chill lang. Nasayat nga rin mo kasta. Angel. Kahiliw ka na yan. Oray siya, Kevin. Kailiw ka matuna yan, babe. Babe, imawag ni Mama Itay. Apay ka, no? Agawit ak pala kano itong bigat. Kuyog ak nagpamanila ni Mama. Ada kano atindaran na a business seminar. Ket awan mangi-drive itilugan. Kasta ka di, babe. Kaano kan tumanan ngayon agpabagyo? Dak wala nakapampanaw. Gamtimanan pa nagsublik ti damdamagam. Ay, kwa, babe. Abay, kailiw na ka di adagos? Siyempre, Sana bali. Agdiretso akto dito kalpasan ti seminar ni Mama. Sige, babe. Orayak ti pa nagsublim. Uwan, babe. Basta agsingsingpat ka dito, Wan. Kanayo na tumot kit dito umawag kan ka. Wan, babe. Ni Benji ti umaw-awag. Gundawaya kasumbatan. Kabayatan ti kada ni Kevin iti banyo. Hello? Hello, sweetheart. Pahingita lang sumpatam ti awag ko. Di mo pa reply ang text ko. Busy ka? Wan, pasensya ka na. Makumiko makmamin ngagdaldalos dito boarding house ko. Iso adyak mo ten kinikita ti cellphone ko. Sakit naka-silent. Iso nga itak lang ang makita dagiti text kan miss call mo.
Kasta ka di. Okay. Mabalin nga sarak tayong itong rabi. Ha? Kailiw ka ngaminan, Angel. Kwa, busy akpe nga mi ita. Mabalin ka di nga inton bigat langan ti panagsarak ta. Sweetheart, kailiw ka na yan. Pangasing, taita ko man. Pasensya ka na talaga, Benji. Sa anak ang mabalin ita. Inton bigatan ti panagsarak ta. Okay? Sige, inbagam tayo ta. Namnamag nga rin ti panagsarak tayong itong bigat, sweetheart. Wan. Okay, bye. Okay, bye. Babe, yawat anak man iti tolya. Nalipatak pinangala itay. Aywan, mabit lang ang mga laak iti cabinet, babe. Nakaluto ako niti pamigatan ta, babe. Sumango ka niti lamisahan, taggidan ta namangan. Kaslawan ganas ko amangan, babe. Anya? Apa ngay? Diyak man mo. Diyak mauawatan tirik na. Kasla maulaw, ha? Ay, sus. Tinasayat. Mapan kayo ti doktor. Ingkag pa-check up, ha? Nasken ama-amuan. Doan niya day ta marikrik-nan. Tangay masikog kan. Mangbiro kak itinalaw-lawa apag na idanta. Siya kung di makamu kadagiti amin nakasapulan. Agraman tingas to sa mga gadal. Ha? Bantayan ka, ha? Tapno di mo baybay ang tininawan. Kevin. Oh, apay akasla di ka naragsak. Saan magnitikas na, babe? Siyempre, maragsak ka na. Iso na lang tapang panunutat ti panagadal ko. Di mo't umadalin ti finals yun? Uwan. Dualaangin abulan ti palabsan. Oh, di. Palpasan pa lang itatawan. Agawid tanto intong Sabado iji balay, ha? Yamamu ka ni mama. Sige. Sika ti makaam mo, Kevin. Kaano ngay mat ngayam amuna kadagiti dadakil mo. Kan karabsat mo. Ay, kwa. No kayat mo, di agawid tanto mat ijay lugar mi. Itikas na, maam-am mo mat ida. Kuna, kayat ko launay, babe. Okay. Agawid tanto nga rod inton bakasyon. Ni Benji man ang tumawawag. Tinasayat. I-block ko ti number na. Agraman ti Facebook account na. Agsukatak matlaangan iti number kan Facebook account ko. Itikas na saan na kun ama kontak pay. Bili, baka talaga iti anak mo abalayan. Ha? Ne? Anya ti kayat mo asawa na balayan? Bili, baka iti kinasingpet ni Kevin. Ha? Saan lang aday ta? Narespeto kan nagagatpay. Agasem man, ta isumat ng ti agtagtagibalay. Isupay ti aglaba, agluto, aginaw, aglinis. Kan amin ang amatrabaho dito'y unagbalay. Katuan aabalayan. Awan nagdumaan da iti da iti amana. Noan niya ti makitkitam itakin ni Kevin. Kastamat lang da iti asawak. Nagagat, nasingpot kan narespeto da. Saan lang akadagiti dadakkel na. No di kat agraman kadagiti nakaikamangan na. Iso na lang, tanasapa mo't apimbusay gapu iti aksidente. Kabaliktaran iti asawak. Tano ka sano ti kinagagat ka ay na isumat ti kinasadot na. Iso api nanawa ko na. Talaga siguro nga isumat ti mako na agas at abalayan. Wad magkit di aabalayan. Panagkunak kat awanan pagdanagak iti anak ko. Amok na talaga dan iti kasasaad na iti puder ti anak mo. Sapay ko mga ruta kasta balayan. Ang panagkunak at nasaysaya at no pagsasaritaan tayon ti may papan iti kalaysada. Iti kasta, mabindisyonan mo at ti panagdenada kas agasawa. Ay, katwan na abalayan. No siya, awan parikaw iti dayta. Pakaragsakak unay, ano kasta ti kapanunutam abalayan.
Apay nga takas to'y matan ti marikrik na. Manipod impas nga ko ti anak mikin ni Kevin. Kasla ka na yun ang madandanagan na. Agkaba-kaba ti barukong ko ajak maawatan. Nung aming mingmingmingak ni baby, saan damat nga agkarupropakin ni Kevin. Kasla ni Benji ti kaingingas na. Sana mabalin. Sapay ko mata nagbidutak lang ang iti atap ko. Insan! Apay ka din, Insan? Di ka agong ungat awan. Apay kumangay nga akong atak. Apay nga kabayatan adumakdakkel ti anak yu kat kasla umad adayo matirupa nakin ka, Insan. Kasla awan mo't naala nakin ka. Kaya't ko asawan, saan kayo mo't ngagkaruprupa? Sika mo, Insan. Tilay bagbagam. Karuprupak mo na. Okay, tan. Agkakaingas kami to pa iti mata. Agong. Guwapo. Sana ya. Puwera angaw, Insan Kevin. Talaga saan kayong agkaruprupa iti ubing? Gusto. Nawawanan sa baling ay bagam. Nasaysaya at napumanaw kan. Insan. Iso ka di dahitan ti nauna nga anak yu ka ni Angel, Kevin. Uwan ang kal. Dakhil kaya main. Hangan. Apay ngay, nga slawan makarup-rupa na kada kayo ka ni Angel. Saan man ang kal? Anak mi nga rod, di karup-rupa mi. Ay. Uwan matkit di Hangam. Kala, lipatan mo, tinay baga ka. Akaw ko lang na dyan, Kevin. Sikapay latin makamo dito balay, ha? At da ngamin papaasikaso ni Mama Kanyak. Masapol nga agpamanila ak inton bigat. Kasta ka di. Katwan awan parikot iti dayta. Anong sampay lang? Sa nabale, ibaga ka ni Manang Lydia. Taka na yun na natin umayin dito Tapno da kadwayo iti anak ta. Uray saanan. Kabailak mat nga uray dudwa kami iti anak ta. Sigurado ka? Uwan ko naklangarudan. Awan rumbang apagdanagam, Kevin. Apay anaramid mo tikas to'y kanyak, Angel. Inayat ka iti nalablabas pa inyong panagayat ko iti bagay ka. Anya launa ti baso ko. Tapay anaramid mo tikas to'y pinagbalin na atang. Kevin, apa yan? Anya ka din dagit ang ibagbagam. At iti resulta ti DNA test. Impa-DNA test mo ti anak ta? Wan, ngamin, masaksakit anak iti ibagbaga na iti makakit kita. Asaan kami kanong agkarkarupa? Iso ang nagdesisyonak amang ipa-DNA test. Iso ti makagapo. No apay akanayon ng iti Manila. Kevin. Linoko na kami. Nasakit tinaramid mo. Nagsakit. Pagawanan na ko, Kevin. Pagawanan na. Diyan ang gagara ti amin. Kinapod nun na. Inatap ko matidin asana si kati ama ni Kurt. Ang nagbuta nga mga no panahon na kami. Sino ti ama ti ubing? Sino? Pagawanan na, Kevin. Sorry. Miss F, Jack Pulos na katagari. Ididamdamagan ni Kevin no asino ti ama ti ubing. Nagsangsangi taklatan adim maudawat iti pamakawan. Agingga anapagkalma na matlaang tirik nana ket nagsarita kami. Ngam kinunana nga agawid pay laang ijay lugar da.
Kalpasan ti sumagmamanung aldaw, nagsubli kat kinunana anapakawan nakon. Ngam saan min amabalin ti agden napay, gaputa na pukawan anamin pinsan ti panagayat kan panagtalak na kanya. Nagsakit man, ngamin karigatak nga inaklon, gaputa amukmat abasol ko ti amin. Inungong tanak ti inak, sa anak kano anagpanpanunot, sinayang ko kano ti lalaki anangayat kanyak, banag apod numat. Ita, agad adalan ti anak ko kat addan daytoy iti grade 2. Aw-awagan kan sarsarong karan latamat ni Kevin. Kat makitak ti kinaragsak da tunggal agkit-kita da. Urayak la makalwa no kasday amangag ko ti panangaw-awag na iti daddy. Santo ag I love you ka ni Kevin. Kasla ag flashback amin nga inararamid ko. Iti agdama kat madama nga ipagpagnak dagiti papeles ko nga agpa Hong Kong tapno agtrabaho. Barang ko nak no makalipatak. Nday to'y mantipadas ko ajak to pulos malipatan. To'y pagayam mo, Angel. Ken ka pagayam, Angel. Kunada nga rod, time heals. Anya nga'y kat nalpasan. At least, naamiris mo abasol mo. Amin a tao kat agbidot wino agbasol. Agduduma tayo laang iti sitwasyon. Pakawanamon ti bagim pagayam ko. Iti kasta kat lumagan matan ti riknam. Panagkunak kat husto laang siguro ti desisyon mo nga agabrod tapno umadayo kapay laang. Kan maysa, para matlaang iti masakbayan ti anak mo. Kumararag ka iti Diyos kat dawatam tinaan anay apan narabay kan panangiwanwan na iti anyaman a desisyon mo iti biyag. Alakastan pagayam, Angel, kat pagyamanak unay tiing kapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.